Киһи айылҕа оҕото, онтон айылҕа үөрэҕэ, айылҕа билиитэ оскуола саҕаттан саҕаланара кэскиллээх хардыы. Бүгүн биһиги инники хардыы научнай конференция кыайыылаахтарын кытта сэһэргэһэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги Айыы кыһатыгар ыалдьыттыыбыт. Соторутааҕыта буолан ааспыт Инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияҕа призердары кытта бүгүн айылҕаны ситимнээх үлэлэри кытта билсиэхпит. Мин аттыбар Аня, Арина уонна Айсар. Оҕолор быйыл эһиги оскуолаҕыт үбүлүөйүн көрсө оскуола үрдүнэн улахан бырайыак биллэриллибит эбит. Бу 20 араас Саха сирин отторуттан чэйдэри оҥорон таһаарбыккыт. Дьэ, бу үлэҕитинэн эһиги өссө конференцияҕа үһүс миэстэни ыллыгыт. Төһө интэриэһинэй үлэни оҥордугутуй, бэҕэтигэр туох туһалааҕы ыллыгытый? Дьэ, бүгүн ол туһунан кэпсэтэ түһүөххэ. Аня саҕалаара. Бараас от чэй баар. Барыта ааттара ураты. Хас биирдии аата умнуллубут саха тыл ааттарынан ааттаабыппыт тылларынан. Олус үчүгэй дии. Тылдьыты кытта эми үлэлээбиккит эбит уонна бу эмтээх оттор сахалыы ааттарын эмиэ биллэххит диэбит да. Ханнык оттор киирдилэрий? Манна дьөлүһүөн, сугун, биэ эмиийэ, кучу, Моонньоҕон. Моонньоҕон, хаптаҕас. Чаага баар буолуо. Чаага баар, кэлии бар. Арина онтон бэйэҥ туох саҥаны биллиҥ бу бырайыакка? Бу бырайыакка кыттаммын мин бу Саха сирин ото олус киһи доруобуйатыгар туһалааҕын биллим. Хас биирдии от туспа туохтаах туһалаах, туспа доруобуйаҕа туһалыыр. Иҥэмтиэлээх чэйдэр дии. Дьэрэ биир эмит чэйи ыламмыт кэпсэтиэххэ эрэ, бу ыас чэйи кэпсиэххэ эрэ, туох баарый манна састаабын ааҕыахха. Бу холобур ыас чай кучу чайдаах, чаагалаах уонна тимьяннаах. Бу ыас чай диэн перевода нууччалыы жвачка буолар. Тылбааһа. Тылбааһа. Бу чэйи истэххинэ сахалар урут туохтан хатыҥтан оҥостон ыас ыстыыллар эбит. Ол онтон кэлэр, ол иһин биһиги маны ыас чай диэн ааттаабыппыт. Үчүгэй. Бэйэн амсайан көрбүтүн дуо? Аха. Минньигэс баҕайы чай. Аня, аны буоллаҕына бу чайга эһиги умнуллубут саха тылын киллэрдибит диэтигит Аха, дьэрэ бу ааттарын биһэ билиһиннэр эрэ мин күн аайы көрбөт тылларбын көрөбүн дии, маны үөһэ Холобура, мэмэчээн чай диэн нуччалыыта эһэйин тыатааҕы диэн. Ону тыатааҕыбыт хугун иһиирин сөбүлүүр эбит. Онон составыгар хугун баар. Кучу чэй уонна моонньоон баар. Хайдах ара эһиги кэпсиргитигэр мин истэммин амсайыкпын баар мин чай. Чэ, уонна халга барабыт. Холобура чээлэй чэй. Лимоннай мяталаах. Мяталаах. Бу чай от чайбит киһини уоскутар аха. Мята уоскутар булуохта. Киһини уоскутар. Ол иһин чале диэн ааттаабыппыт. Чэрии чэй диэн составыгар Чэрии чэй диэн аха. Кучу чай уонна чаага эрэ киирэллэр. Бу чаага диэн былыр-былыргаттан сахаларга олус туһалаах от эбит. Сахалар олус сөбүлээн иһэллэр. Иммунитекка туһалаах, ис-үөс үлэтигэр көмөлөһөр. Уонна бэйэм хаҥардыы билбитим интэриэһинэйэ диэн онкологияҕа көмөлөһөр. Рак клеткаларын бытаардан биэрэр үөскүүллэрин. Манна эһиэхэ ким көмөлөстөй? Холобура бу араас туһалаах витаминнэр баалларын, микроэлеменнэр баалларын араата учууталларгыт эмиэ үөрэтэллэр буоллаа дии. Бэйэтэ эмиэ оҥорор урок курдук болар буолуо дии. Ханнык предмет учууталлара манна бу бырайыакка үлэлэстилэр эһигини кытта? Биһини кытта үлэлэспиттэрэ химия учууталлара, биология учууталбыт уонна география учууталлара. Ааттарын ататалыахха. Елена Германовна химия учуутала, Матрена Николаевна эмиэ химия учуутала, Евдокия Анатольевна биология учуутала. Субботник курдук буолбута буолуо дии. Арааһа бу көрдөхө кырыый баай, кэрэ баай хаалаах эрээри манна кирдээх үлэтэ элбэх буолуохтаах дьонно эр киһи буоларын быһыытынан Айсар элбэх үлэни көрсүбүт буолуохтааххын. Айсар сортировка кытындым диэтин дии кэпсээри хайдах буоллай? Осунан амасан чэйгин үөрдүөххүн наадайый? Хайдах хиргэ үөрэнэрин, хайдах условияҕа вот үүнэрин. Уонна ол кэнниттэн эн чэйгэ хатырдыахха наада. Хатырдар кэмигэр эйиэхэ чэйгэр элбэх баайа бөх кэлин Кирхах. Ол сортировка кэмигэр ити Бөҕүн бартын ыраастыахха наада. Чайгар киирбэтин гыннууд. Ол иһин туох киирдэҕинэ эйиэхэ маннык качествотыгар мэһэйдиир, куһаҕан буолар. Саамай эппиэтинэстээх үлэни оҥорбут эбиккин, онтон тус бэйэҥ бу чэйи бэлэмниир дьаҥҥын туох саҥаны биллиҥ? Онон бэлэмниир дьаммын маннык араас элбэх баай ингредиеннаах диэн билбитим, уонна элбэх баай туһалаах диэн өйдөөбүтүм. Ону ол кэнниттэн мин чай иһэн киирбитим. Бу сөбүлээбитим күн чэйи буолар. Тоҕо диэтэххэ, миэхэ сүрэхпэр үчүгэй баай витаминнары туһалаах биэрбиттэрэ. Дьэр оҕолор уонна эһигиттэн барыгыттан ыйытабын, Кока-Коланы газтаах отоҕо эһи иһэҕит дуу? Оҕолор үксүгэр билигин оолаһынан айыллар дии. Тоҕо испэккитин бу телевизордан көрөн олорор оҕолорго быһааран кэпсээҥ эрэ. Ити Кока-Колаҕа араас газированнай утахтарга ынырык элбэх добавка эбэллэр уонна саахар. Ол доруобуйабытыгар олус диэн куһаҕан. Ол иһин биһиги ордук чэйи талабыт уонна ууну талабыт. Тоҕо диэтэргэ бу сахалыы от чэй доруобуйаҕа туһалаах, туох да куһаҕаны биэрбэт, тупсаран эрэ биэрэр. Дьэ, ханнык чэйи сөбүлээн иһэҕиний бэйэҥ? Мин бэйэм Айсаар курдук эмиэ күн чэй сөбүлээн иһэбин. Тоҕо диэтэргэ бу чэй састаабыгар мин саамай сөбүлүүр отаһым баар. Ханныгый? Дьөлүһүөн уонна моонньоҕон буолар. Хайдах бэлэмнээн иһэҕитий Аринаны кэпсээрэ, оҕолор баҕар эмиэ иһиэхтэрин баҕарыахтара дии. Бу чэйи ылабыт. Биир иккис чайная ложка заварникка кутабыт уонна 5-7 мүнүүтэ туруорабыт, онтон уже иһиэххэ сөп. Дьэр амсайан көрөбүт дуо, Арина? Ханнык чайым биһиэхэ бүгүн амсатаҕыный? Мин эһиэхэ күн чайы амсатаҕын. Кэлэн не чааска кутан иһиэххэ эрэ. Эһиги күн чайын наһаа хайҕаан кэпсээтигит дии, амтанын билиэхпит билигин. Онтон Аняттан бахсы диэн тылы эмиэ ыйытыахпын баҕарабын. Бу туох тылый, туох иһигэр чайдар баалларый, бэйэ кэпсээрэ. Бахсы чай диэн нууччалыыта учутал диэн. Манна састаабыгар моонньоон бар. Манна көрдөрүөххэ. Моонньоон бар. Аан кырыабай көстүүлээх дии. Уонна туох баарый? Кучу бар. Кучу бар эбит. Ол аата кини эмиэ иммунитетка туһалаах буолла дии. Моонньоҕун учуталларга оннук связкаларга учуталлар ынырык элбэхтэ хаҥарар буоланнар связкаларыгар туһалаах куоластарыгар. Ол иһин учууталлар бахсы чай Сөбүлээн иһэллэр. Хөп онтон эһиги дегустация оҥордоххутуна оҕолор ордук ханнык чай сөбүлүүллэрий уонна? Хам сөбүлээбиттэрэ мэмэчээн чай. Бу уонна чээлэй чай. Туох баалларый састааптарыгар? Састааптарыгар лимоннай мята, моонньоҕон, ону кучу. Мэмэчээҥ улаана сугун, моонньоҕон, Онно эмиэ кучу бар. Ол ата моонньоҕону наһаа сөбүлүүллэр эбит дии оҕолор. Өтөх чэй диэн бар. Ити тугуй? Өтөх чэй диэн тоҕо диэтэр бу составыгар бар отоннор быраҕылыы туһаайбаларга үүнэллэр. Ол иһин биһи өтөх диэн ааттаабыппыт. Ханныктарый холобура? Холобура малина, биэмийэ, хаптаҕас Хаптаҕас уонна биэмийэ. Хөп оҕолор, мин бу эһиги чэйи оҥорор бырайыаккытыгар хаамай сөбүлээбитим диэн эһиги тылдьыты кытта үлэлээбит эбиккитий. Төһө өр толкуйдаатыгытый, тылдьыты хасыһар хайдах эбитий, үлэлээх дуу? От чэйдэри ааттыыр эмиэ туспа үлэ. Туспа үлэ олох. Биир неделя курдук ааттаабыппыт хас биирдии чэйдэрин. Табылынна дии санаатыгыт дуу? Табылына иһаныгыт. Холобура, ло диэн тыл туох эбитий? Ло диэн учулыыта дракон диэн. Дракон диэн эбит, ону биллигит да? Аха, онтон бу нурал диэн туох эбитий? Киһини уоскутар диэн да? Аха. Интэриэһинэй үлэни эһиги оҥорбут эбиккит. Бастатан туран бартын баһарбыппыт, ханнык от, ханнык окко бассыбатын, бассарын. Ону биэһинни быраһыны бастаан кута-кута амсайа-амсайа, мунньахтыы-мунньахтыы Таблица. Учууталбытын кытта таблица оҥорбуппут, быһаарбыппыт. Оччоҕуна мээнэ ыллын да бартын симэҥҥин чай оҥорбот эбиккин барсар барсыбат Барыта по ГОСТу буолуохтаах. Госстандартка оччойга аҕыс оценкаттан уон оценкаҕа дылы киириэхтээх. Онтон кыракый киирсибэт ГОСТунан. Үлэ бөҕөтүн кырдьык көрсүбүт эбиккитти. Химия да өттүнэн, биология да өттүнэн, аны саха тылын да өттүнэн да. Инне бартыгар учууталларгыт көмөлөстөхтөрө дии. Олус үчүгэй бу проекттаах үлэҕэ сылдьар эбиккит. Мин оскуола эбитим буолар олох астына-астына дуһуйа-дуһуйа манан дьарыктаныам этэ. Бу манна хомуллубут оттор мастар ханнык ууска, ханнык айылҕаҕа хомуллубуттарай? Саха сиринэн барытынан үүммүттэр. Ол аата оҕолор бээлэрэ Оҕолор бээлэрэ аҕалан. Сайыҥҥы сынньалаҥнарга. Эһи бэйэҕит хомуйбуккут оҕолор? Биһи хомуйултулар. Кыттыбатахпыт. Кыттыбатахпыт. Кыттыбатах оҕолор бу хомууругар, упаковкатыгар, упаковкатыгар, хаатыгар көмөлөспүттэр. Ааттыгар, ааттарыгар дегустациялар биһи кыттыбыппыт. Оҕолор эһиги чэйгитигэр бу үлэҕитигэр өссө туох сыал-сорук турарый, туох былааннардааххытый? Билигин үлэбит өссө да бүтэ илик. Саҥа саҕаланна да? Саҥа саҕаланна. Билигин биһи упаковкабытыгар үлэлэхтээхпит, этикеткабытыгар. Уонна сертификат. Уонна сертификация ааһыктаахпыт. Арина чэйэ бэлэм буолла буолаах, күн чэйи амсайыахха. Манна буоллаҕына хастаабыгар күн чэйгэ туох баар диэбиккит моонньоҕон амтана кэллэ миэхэ. Моонньоҕон дьөлүһүөн бар. Дөлүһүөн бар. Хөп оҕолорунтан маны иһи дьиэҕитигэр төһө иһэҕитий, бэйэҕит уонна оскуолаҕытыгар бу маннык олору дегустация, чаепитие диэн курдук буолар дуу, чай иһии күннэрэ буолаллар дуу? Мин дьиэбэр төрөппүттэрбин кытта чаепитиелааччым. Онон чэйдэри олус сөбүлүүбүн. Бэйэҕит оҥорбут чайгытын иһэр ханаҕа да астык буолаа диэбит да. Бу сайын дьэ улуустарга уһун сынньалаҥҥа бардаххытына хомуйаҕыт. Дьэ сир астааччыгыт дуу бэйэҕит? Астааччыбыт. Ханнык сир астыргыт нэһилиэгитий? Мин ордорорум отон буолар. Тоҕо диэтэргэ отон элбэх онно биир сиргэ үүнэр. Онно Бырдаах оох, комара оох дии. Онно уже үөн-көйүүр суох буолар. Ол иһин хаам өһөбүлүүрүм отон буолар. Онно кыһын морс иһэрим буолуо дии. Морсу хөбүлүүргүт буолуо дии бары олор. Мин өссө мэмэчэн чэй бурулуотахпын баарабын. Дьэрэ, манна урукка. Иһигэр туох баарый бу састаабыгар? Састаабыгар сугун баар, моонньоҕон баар, онуккучу чэй. Ол иһин кытархай өҥнөөх эбитчи. Бу чэйи чааскыга кыратык кутар эбиккитти. Ити тоҕотун баһаарыан да? Тоҕо диэтэр оттоох чэйи маннык киһи кыратык иһиэхтээх. Киһи кыратык иһиэхтээх. Эмиэ эм курдук буоллаҕа Эм курдук. Манна сугун баар диэтибит уонна моонньоҕон кучу чэй. Саха сирин саамай күндү, мааны отонноро манна бааллар эбит дии, наһаа үчүгэйдибит да. Биһи тоҕо атын Кока-Коланы дуу, ханна оҥоһуллубута биллибэт саахардаах, туох да туһата суох утаҕа иһиэхтээхпит дии. Ол кэриэтэ маннык бэйэбит айылҕабытыгар үүнэр оттоох чэй иһиэхпит наада. Хөп уоннаттан бу инники хардыы практическай конференция сылдьан туох интэриэһинэй биллигитий, хайдах үлэлэр бааллар эбитий, бу холобура айылҕаҕа сыһыаннаах Аня туох үлэни сэргии көрдүн? Оҕолор улахан ыҥырым маннык чэй оҥорор эбиттэр, от чэй. Хаста ыһылы быһа оҥороннор конференция билигин кытталлар. Хөп оҕолор эһиги үһүс миэстэ буолбуккут дии, онтон бастакы иккис миэстэ кимнээхтэрий уонна туох үлэлэри кинилэр аҕалбыттарый? Бастакы иккис миэстэлэри агрооскуолалар ылбыт этилэр. Кинилэр Улуустартан дии? Улуустартан. Чурапчы улууһа уонна Чурапчы уонна Эдьигээн. Эдьигээн улууһа диэн. Оҕолор уонна бу түгэнинэн туһанан бэйэҕит чэгитин хайдах өссө төгүл оҕолорго рекламалаан диэхэ да нууччалыы билиһиннэриэххэ этэй? Айыы утах диэн эмтээх утах. Айыы утах диэн куола уотах. Биһиги чэйбитин иһиэххит, доруобай буолуоххут. Наһаа үчүгэй. Оҕолор кэпсээҥҥит иһин махтанабын. Эһэлэҕитигэр, бырайыаккытыгар өссө элбэх ситиһиилэри, дабайыылары баҕарабын уонна бу маннык утаҕы биһиги Саха сирин оҕолоро сөбүлээн, таптаан истиннэр диэн баҕарабын. Махтал. Биэриибитин салҕыыбыт. Мин аттыбар Айыы кыһатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Николай Мартынов. Николай, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эн бу инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияҕа үһүс миэстэни ылбыт эбиккин дии. Олус интэриэһинэй, билиҥҥи олоххо актуальнай диэхэ да нууччалыы «Опасность китайских снеков для здоровья» диэн. Ол аата билигин биһиги оҕолорбут сөбүлээн, таптаан сиир астарын үөрэппит эбиккин дии. Билигин бириэмэҕэ наһаа элбэх оһо сир бу китайский снег аһы. Бу ас пакетигы арыйаһын оскуола аҥара кини Сыта буолар. сыта буолар. Интириэһини баһыттах дии. Куһаҕан баһыттах дии. Эн бэйэн ити сиэбэт эбиккин дии, Николя. Дьара састаабыгар туох баар эбитий? Кэпсээ эрэ оҕолорго истэллэрин курдук. Составка перец чили бар, кунжут бар, соя бар, бензоат натрия бар. Өссө тофу баар, соя баар, өссө Глютамат натрия глутамат натрия. Аха. Онно? Азорбин баар. Азорбин уонна бензоат натрия диэн туохтарый? Туһалаах эттиктэр дуу туһата уохтун? Туһата суох. Туох ыарыылары көбүтэллэрий? Аллергия уонна Куртах. Куртах. Сүөс буолуо дии. Аха. Колентон, эһи класскытыгар бу маннык аһы сиир оҕолор төһөлбөхтөрүй? Төрдүс кылааска биир оҕо баар этэ, билигин суох. Бииргэ үөрэнэр оҕолоргор кэпсээччигин дуу бу? Кэпсээччибин. Ас куһаҕанын туһунан. Бэйэҥ сиэн көрбүтүн дуу хайдаҕын? Сөбүлээбэтин. Коля, чинчийин туһунан кэпсээдэһи университекка баран лабораторияҕа бу снектэри чинчийбит эбиккит Уу баар этэ Бу ууну ылбыппыт. Оргуппуккут. Оргуппуппут, фильтрдаабыппыт, фильтрованнай ууну ылбыппыт. Уонна планшетка куппуккут. Куппуппут. Анализтыр планшетка куппуккут. Аха. Онно туох таххыбытай? Кальций уонна хлор. Ол ата киһи наһаа элбэх тустаах эбит диэн да? Аха. Хөп уонна дьэ чинчийин түмүгэр туох диэн түмүккэ кэллин, Коля, бу ас туһунан? Соя наһаа күүстээх аллерген. Составка хлор, кальций бар, бензоат натрия, азорубин. Араас консерванттар, красительдар, ароматизатордар, посластительдар. Наһаа элбэх астаттаҕа иһигэр. Ол доруобуйа олох куһаҕан буолла дии. Улааттахына Колят ким буолуохун баҕараҕын? Араата бырас буолуохун баҕараҕын да. Дьэ эн үлэн олус үчүгэйдик хаҕаламмыт эбит. Эйиэхэ бу үлэҕэр, үөрэххэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Махтал. Кэпсиибитин салгыыбыт. Мин аттыбар Антон Спиридонов. Антон, дьэ бу конференцияҕа эн бэс мас туһунан интэриэһинэй тиэмэни таарыйбыт эбиккит. Бэс мас ордугуттан, тобоҕуттан да таҥастаныллыбыт бэстэн араас материаллары оҥорон таһаарааны ырыппыт эбиккин дии. Дьэрэ бу биир мастан араас элбэх материал таххар эбит. Маны олоххо, дьаһахха уонна аһылыкка туттуохха дии Антон. Туох сыаллаах оруктаах бу теманы таллыҥ, олус интэриэһинэй тиэмэ, кэпсээрэ. Тоҕо бу үлэни таллым диэтэххэ, аан бастаан эттэххэ оттон биһиги республикабытыгар хаамай эрбэнэр мас бэс буолар. Ол гынан баран бэс мутукчата мас эрбэниитин кэнниттэн быраҕыллан хаалар уонна олус элбэх бэс мутукчата мээнэ туттуллубакка хаалан хаалар. Ол иһин бу проегы мин отходы в доходы диэбит курдук оҥорон көрдүм. Холобур бу бэс мутукчатыттан мээнэ сытарыттан бу волокно оҥордум. Бу манна бурдуктар уонна эһигэ пикки курдук хороҕун киһи кырдьык сиэн сөп. Биһиги холобур бу оҥорбут бурдукпутун бурдук оҥорорго икки араас туох баар. Ньыма бар. Ньыма бар. Ол ньыматтан бастакыта оргутуу буолар, иккиһэ илитии буолар. Биһиги илитиини гыммыппыт. Ол иһин илитииттэн бу маннык туох кыылларга барар бурдук оҥоһуллар. Биологическая Биологическая добавка диэн буолар. Олох бурдук курдук буолар эбит дии. Аха. Сөп, маны кыылларга диэн холобура ханнык кыылларга иһэтиэхпин сөбүй? Хылгыларга, кууруссаларга, араас көтөрдөргө ин биэртэлиэххэ сөп. Оччоҕуна кини битэмиинигэр туһалаах эттиктэригэр туох баар нэмэ үөрэттэххэ дии. Аха, Ханнык элеменнэр бааллар эбиттэрий? Туох битэмииннэр баалларый? Араас араас С, Д битэмииннэр бааллар, киһи иммунитетын бөҕөргөтөр уонна эбиитин киһи бүөрүн эмтиир уонна киһи туругугар эбии үчүгэй дьайыыны оҥорор. Антон араһата бу үлэни оҥоро сылдьаҥҥын эн эмтэнэр эмиэ буолуохтааххын дии. Кини бэс салгына, бэс аттыгар баар салгына саамай ыраас, саамай чэбдик салгын дииллэрэ. Ону эн бэйэҕэр маннык билээччигин дуу? Аһаа билээччибин. Урут иһин элбэхтэ ыалдьааччыбын ээ. Билигин бу үлэм кэнниттэн ыалдьарым олус аҕыйаата. Уонна Тымныйынан ыалдьаҕын. Тымныйынан ыалдьааччым аһаа. Тоҥон, ыалдьаан, хайаан. Билигин ыарыым суох курдук аһаа. Уонна илиигэр тутаргар хабаргар эмиэ эмтээҕэ буолуо бэйэтэ даҕаны. Эмтээх. Бу туох буоллаҕа үүнээйи, от-мас дьайыыта бу атын предмети тутардааҕар быдан туһалаах буолуо дии саныыбын. Бу биир бэстэн бачча элбэх материал таххар. Аха, өссө Эн кинини олоххо-дьаһахха туттарга бу стелькалары атах таҥаһар иһигэр угар малы эмиэ оҥорор эбиккин дии. Дьэ кэпсээр ити туохтан оҥордун? Бу аан бастаан илиппиппит, илиппиппит уонна үчүгэйини ылан баран мөһөөччүккэ уган баран хайталаабыппыт оччоҕуна маннык хымныыр. Ол кэнниттэн биһиги хайталаабыппытын кэнниттэн бу маннык волокно курдук тахсан кэлэр. Дии, били туох курдук дии. Дьиэни даҕаны халампаахылыкка хөп курдук чи. Халампаахы материалын курдук буолбут. Ханапаахыга эмиэ туттааччылар. Туттааччылар. Сөп. Онтон? Онтон туох сап оннук маннык оннугар бу маннык волокнону угуохха хөп оччоҕуна туох киһи атаҕыгар эбии массажтыыр массажтыыр буолар уонна араас ыарыылары эмтиир. Бактерияны. Бактерияны. Маны холобура мин сап оҥороммун холобура таҥас эмиэ бааныахпын оҥостуохпун сөп буолуо да? Үчүгдүк. Үчүгдүк ыраастаатахха хайаатахха. Аха. Оттон аһылыкка хайдах туттулларын үөрэттин Антон? Аһылыкка сорох дьоннор маннык иһиэччилэр баарынан. Ол гынан бар иҥнэтин аһа. Сорохтор настойки оннук маннык иһин оҥорооччулар. Ол гынан баран тугунан оргутуунан гыннахха бу бурдугу уонна үчүгэйдик ыраастаатахха бу бурдугу киһи иһиир буол иһиэн сөп. Уонна араас бурдук астары ин оҥорон хайаан зато эбии амтан биэрэр бэс амтана буолар уонна киһиэхэ эбии туругар үчүгэй буолар. Күүс кыах Күүс кыах эбэр аха. Аха. Антон ити оонньуурун туһунан кэпсээрэ. Инник оонньуур оҥоруохха эбит түссе. Бу оонньуурбутун бу оонньуурбутугар аан бастаан тугун оҥорбуппут. Бу волокнобутун манна эппиппит. Оччоҕуна саап оннук маннык иин наадата суох. Волокно бэйэтинэн барар. Уонна оҕолор араас кууһалларыгар, хайыылларыгар араас ыарыыларын барытын эмтэниэхтэрин сөптөр. Наһаа үчүгэй дии. Бу манна барытын хайдах толкуйдугуну учууталыҥ кими ким көмөлөһөрүй? Учууталым Филиппов Игнатий Гаврильевич, география учуутала. Иккиэн бу маннык тугу отходы доходы диэн бэйэбит токуйдаабыппыт. Наһаа үчүгэй дии. Бу холобура бата туттуллубат мээнэ ойуурга хаалар материал буолла диэбит да. Ханна баран үлэлээтигити, үлэтэ төһө кирдээҕий, хайдах быһыылаахтык үлэлиэтий? Онтон биһиги бу бэс мутукчаларын дэриэбинэбититтэн аҕалбыппыт. Үлэтэ хин эрэйдээх оҕус. Ол гынан баран туох сабы ылар оҥорор ыарахан. Маннааҕар ол иһин наоборот бу волокнону маннык оҥордоххо эһиги в плюсе хаалаҕыт. Ол туохха доход таһаарар буолахыт дии? Доход аһаа. Маннык идея эһиэ хантан кэлбит? Интернети хаһыстыгыт дуу, ханна эрэ көрдүгүт дуу уонна атын сирдэргэ төһө маны тутталлар эбитий бэһи? Аан бастаан биһиги тема көрдөөн диэн интернекка көрбүппүт, ол гынан баран наһаа булбатахпыт. Онтон көрбүппүт бу Россияҕа эн сиргэ уопсайынан маннык бурдугу наһаа оҥорботтор эбит. Тоҕо оҥорботторуй диэн вопрос үөскээбитэ, таһаарыммыппыт. Уонна биһиги маннык бурдугу оҥорон көрбүппүт. Төһө үчүгэй эбитий диэн уонна төһө в плюс барабытый диэн. Холоро маны лэппиэскэ оҥорор булахана онну кутуохха сөп, алаадьыга да кутуохха сөп буолуо диэбит да. Аха. Онтон күннээҕигэ эн бэйэн бу бэс маһа төһө туттаҕыный, Антон дьиэ кэргэҥҥитигэр төһө туттаҕытый холобура эмп быһыытынан, ас быһыытынан? Онтон биһиги бу бэс мутукчатын аан бастаан наһаа туттубат этибит. Онтон билигин ити тыынар хайыыр иин буоламмыт, эмтэнэр иин буоламмыт арааһынай туохтары манна хаалларабыт дьиэбитигэр уонна бэйэбит ыттыһыт дьаараммыт доруобуйабытыгар үчүгэй буолар. Хайдах ууран кэбиһэҕит дуу эбэтэр ууга угаат дуу, быраҕаҕыт дуу, хайдах быһыылаахтык тыынаҕытый? Көннөрү ууран кээһэччибит, а так маннык илитиэххэ эмиэ сөп, ол гынан баран маннык турдаҕына өссө үчүгэй курдук. Ол үчүгэй холобура бу маннык тэриллэр, маннык оонньуурдар биһиэхэ химическэй туохтаах буолаллар буолаа дии, истээх буолаллар буолаа дии, били искусственный диэхэ да. Онтон манна буолла биһи бэйэбит айылҕабытыттан кэлбит материаллары туһанан да. Сылгын суруккун ситтин дуо, Антон, бу үлэҕинэн туох түмүккэ кэллин? Ситтим уонна туох түмүккэ кэллим диэтэххэ, бэйэбэр сыалбар аан бастаан маннык волокно оҥорон көрбүт киһи дии санаабытым уонна бурдук оҥорон көрбүт киһи дии санаабытым. Туох отходы киһи кырдьык туһанар уонна наадалаах туох материал, материал оҥороору гыммытым. Уонна ити ыалбын тигистим. Тигистин. Бу хайа дойду бэһэ биһиэхэ бүгүн остуолбутугар турарый? Бүлүү тылгыныта. Онно хомуйбуккун Онтон хомуйбуппут дэриэбинэбиттэн. Бу үлэҕин салгыр аналааххын дуон туонуну туох былааннааххыный? Араас элбэҕи биллим. Бэс олус бэс олус туһалаах эбит. Киһи доруобуйатыгар олус үчүгэй. Ону-маны оҥоруохха сөп. Онуттан халгыы мин бу туохпун темабын халгыы кэпсии сылдьыахпын баҕарабын. Олус үчүгэй дии. Антон дьэ бүгүн эн биһиэхэ эмиэ харахпытын арыйдын, саҥаны биллэрдин, оннооҕор улахан да дьон билбэт буолуохтаахтар маннык стелька, маннык оонньуур оҥоруохха сөптөөҕүн, саҥа идеяны, саҥа санааны аҕаллын дьэ маннык бэс мастан биһиги ас-үөл эрэ буолбакка, эмтэнии эрэ буолбакка өссө күннээҕи олоххо туһаныахха сөбөбүт. Эйиэхэ бу үлэҕэр өссө элбэх ситиһиилэр баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оҕолорбут айылҕаны кытта ситимнэрэ маннык оскуола саҕаттан саҕаланара кэскиллээх. Күн дэлэйин кытта чэгиэн-чэбдик буолун, көрсүөххэ диэри.